Amaa ka n daa niŋ puli. O daa niŋ a bo? N niŋ lala ka n niŋ puli. Nimaa shee ka n ti ku ʒiya gba ka di duri ma nyili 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 ŋɔ ka n kuhi boli n yidan ma maa yɛli dee n dɔɣi ya. Ka o daa guui kpɛhi chinchɛɣu ni ka di ti nyɛla bɛ n kabili. Naawuni zuɣu. Ni ku ŋuhi n ŋuhila dee laa bia n duɣili maa ni ŋɔ o nuu ni ka o daa mi ni n dɔɣi maa ka o niŋ ma kurili dui ka ka kpaɣili zina oi waa jɛrili maa shiri nyɛla jɛrilim. Di sɔrɔ di saaya. Di sɔrɔ di saaya. Bo ka apart from lala sinii maa sinii din sani ka a lahi tɛhiri di kaman nyɛ maŋmaŋ a daa kpɛriya n kpɛri n tu ka tari ka niriba taɣi deei li viɛnyɛliŋga. Shinim hali ka maŋmaŋa ka ti lan ka kaman ku akti halli ka di ti wum ma biɛhigu puuni. Lala daa ti m paai ma. Yɛlimaŋ yɛli di nyaaŋa ni ni daa ŋmaai ninvuɣu shɛba movies ka bela ka film maa ka bɛ film nim maa ka di daa da. A ni tooi kali sinii shɛŋa kaman a ni yaagi. Wai, bɛ yɔhim ma. A ku tooi, a ku tooi tooi kali li. Ka nyɛ maŋmaŋa ma shɛŋa beni kaman so n-yɛn su filim ŋɔ ka gahi nuu bola ka a kana ka bɛ ti a role ka a play. Nyɛ maŋmaŋ gba ni ku sabi shɛli bee sinii shɛli din ku nyɛ a maŋmaŋ dintɔli din tooi paai dibaala. Wai, yɛlimaŋ yɛri ŋuna n filimsi yaɣiya. Ka di ku nyɛ a maŋmaŋ dini. Ka di nyɛ m maŋmaŋ filimnima. N yi be n zuɣu ʒiri, n ni yɛn kali, ni bi kali pa, n ni ti kali puugi. Ka di puuni Di gba din ni galisiya. dini, din ni dini n-daa to n-ku yina ka salo mi di yɛla. Suhu ni goo. Suhu ni goo bɔ a daa niŋ di puuni? Di wula n-daa nyɛ li? Wa. Suhu ni, suhu ni goo maa puuni dee bɛ daa zaŋ ma mi ti dee di puuni gba di daa niŋ ka dee ka ka bɛ daa zaŋ ma ti doo. Ni paɣa polo yi ŋubiri lala nimdi maa, o bi ŋubiri li ka dee ka ŋmari kɔba. Kaman daa ku ŋubili hal ti ŋubi ti naali zaaha gba, ka so ŋma kɔbili maa ka tɔhi ŋmana maa daa n-daa zaŋ zali ba. N tɛha ti mali pupɛli n-lahabali ni ti ti salo zaasa naŋgba ti deei tibili ni Naawuni yiko ni pumpɔŋɔ ti be Facebook di zuɣu kpaŋ maŋ pam ka a chaŋ Facebook n-ti yuli bo Zaa TV Ghana. A ni nya Zaa TV Ghana dim suɣilo, kpaŋ maŋ pam ka a like page maa ka che n yɛrila di a talent ti ti n yɛrila comment box maa puuni share yima ka like. Dim suɣilo a konko yi tooi share yi kaman bin pihinu, 50 bee 100 hali di pɔra share yi ti a mabia ka o gba share yi ti o mabia ka di wuligi gili bɔba ni yaa zaasa naŋgbani. Di zuɣu a be Facebook ka yuuni ti n tɛhiya ti ni ʒe saha ŋɔ bee kaman saha bihi zaŋ kana halli ni zuŋɔ, one of n-yɛra di um ti kpɛrikpɛritiba ban be tudu ŋɔ na n-kpɛrita di baa baandi paɣaba maa zina a yi bi kalo n daam ka bi kalo n ya maa buta ka a yi bi kalo di ŋuna a di o amaana ti mini o pɔhim yoori taba. Tɔ pumpɔŋɔ a siniinima maa ni zooi maa ti mi ni kaman eh di yi ku chana n-ku chana Di ku tooi niŋ ka di ku chana ka yɛlimuɣisira ka di puuni, domi a yi zaŋ n yɛrila di ti kpɛrikpɛritiba ban be yiŋ ŋɔ ti maɣisi ninvuɣ shɛba ban be nyɔŋ ni ti ku kɔŋ li kaman Ghana kɔŋko hali Kumasi ŋɔ shɛba beni bɛ kpɛrigu bi viɛli paagi yi ni kpɛriti shɛm ŋɔ. To amaa bɛ yi buɣisi bɛ ni tooi zaŋ kpɛrigu maa n-di anfaani shɛli. Muɣisira bo m-be di ni? To, ti yɛli muɣisiri shɛli din be di puuni di zooya pam. Kamani a ni pun yɛli eh, Ghanaian actors ni irin ban ku ban eh, Nigeria actors, yɛlimaŋli yɛri ŋuna ti mini ba ku tooi ku maɣisi taba. Di mi yi lahi nyɛla kaman ban ku actiri ka di chibira n yi be n zo ʒiri n tiɛha ni tooi yɛli ni ti be bɛ tooni. Damishi ban yɛn chaŋ location bee like bɛ yi invite character so bɛ bori o la location bɛ sabirimi tiri ba o ni rehearsal halli ka location maa biɛɣu maa ti neegi. Ti ni mi ŋ-ŋɔna a ni tooi ku ʒiya ka so ka a ti invite a location. Example like asibiri dali n-nyɛ location maa. To, o bee n-sabi binshɛɣu ti a, o mi bee n-narrate story maa ni nyɛ shɛm ti a. Dindali maa ku yɛn paami ka a chaŋ ka o ti yɛli story maa n-ŋɔ n-nyɛ li ka nya ŋɔ ka nya ŋɔ. Naawuni zuɣu nimaani shee ka a gba yɛn zaŋ a zuɣu chaŋ n-ku act li o ni bɔri ni a act li shɛm maa n-zaŋ ti o. To ka daa bahi nimaani ka labina. Ti ya ŋɔ actors ti yɛla di mali nambɔɣu pam. Di mi nyɛ kpaŋmaŋa. Naawuni zuɣu ti kpaŋmaŋ gari binshɛɣu kam. Tabiri suŋ shɛli di ka ti acting ŋɔ maa puuni. Ni ʒiya ŋɔ zuŋɔ zaa n yi bɔri film ni n ŋmaagi ka ka laɣiri n ku tooi yina ti ŋmaai film maa. Hali a yi nya manager so ka o yɛn manage a naɣila o ti a laɣiri ka a kana nti ŋmaai film maa. A yi ŋmaai film maa naagi ka a zaŋ chaŋ ti ti o n-ŋɔ ka n kɔhi ti a n-ŋɔ ka o dali. O dii bi yɛn kali cash maa zaŋ ti a ka di niŋ nyin gba zaaha maŋmaŋ anfaani. I yɛn gbaami that shee film maa yina ka o naan yo a. I ni tooi gbaai lala ka film maa ti yina. Di nyɛ. Pumpɔŋɔ di kaman a ni yɛli maa n di shɛhira domi n gba shihi n yɛrila di sinii biɛla n kuli bi mi shɛli n mila daba ata. Din daa zaŋ ma niŋ daba ata puuni maa n daa bɔhimi a ti na lee m-paai ti mi ti yɛn yuunila buku ni bee binshɛɣu ka yɛra yi ku paai ka bɛ wuhiya dialogue maa kpe di landlord yɛn laɣim ya mi ka yɛli ŋ-ŋɔ ka yɛli ŋ-ŋɔ ka yɛli ŋ-ŋɔ zaa m-bala. So ka ti yuuni yi zaɣ kura ban pun be di puuni kpɛri ti maa yi ni yɛri shɛm ka gba di zuɣu a shiri kana ti lihi wahala nyɛla din shiri be di puuni pam ka di mali bukaata ni ti tooi tabiri sɔŋda din yɛn chɛ ka yi gba diri wahala maa anfaani. Ka a kpaam puuni bɔɣa ti ni tooi niŋ ka di sɔŋsiya ka anfaani maa ka ti ni yɛli maa ka di tooi yi polo. Kamani n ni tooi niŋ shɛm n sɔŋsi ti nyɛla like because a mi ni nyɛla ŋ-ŋɔ nira so kaman. Di mini biɛɣu kam yi ŋmaarila sinii nima and shɛba beni bɛ dii bi tooi niŋdi katari n-tooi sabiri bɛ dintoli sinii nima bee n-ŋmaari bɛ sinii nima. A mi kpamba ban be di ni n-tooi niŋ katari n-yaari saha shɛli kam maa, wula ka bɛ lee yuuni ban na bi tooi yihiri bɛ dintoli na maa domin ti deei tabili ni di ŋmanila kparibu laasabu n-nyɛ li yi sinii maa puuni. Ŋumbɔŋɔ yi ti yɛn ku bee o yɛn birila bimbira ka o boli yi zaa ha ka yi kana ti sɔŋ. Din nyɛ shɛm nyɛla kamani hali a yi be di puni, misali kamani ʒiya ŋɔ ka ka ni yɛn niŋ shɛm n-ŋmaagi filim, a ku tooi pirin di zuɣu ka so ka a ti bola ni a ti tabi so ŋɔ ka a yɛli ni a ku chaŋ. Lala ka nyin ko yɛn chana. Nyin ko yɛn chanimi kɔri sokam puu tiri o, naɣila ŋun bi bola puu maa ni. Ŋun kam bola puu maa ni a bɔri ka je a yɛn chaŋmi. Dama a bi mi so a biɛɣu ni, a mi a sani ti bɔr o bee a sa a ku bɔr o. So shee ka a chaŋ. Nyin mi, di mi ni be shɛm maa, dab, eh, Dagbamba ni yɛri maa ni saa zuɣu jaambɔŋ. Sokam tabirila o zuɣu ni. Ɛhɛn. So beni, hali a yi kpahimbu puuni gba, n yi mi kaman dee ka nyɛ eh, kaman nyini, example like nyini m be Rashid, m mi ni kaman dee nyin tooi ŋmaari pam. A pa shɛli n yɛn yɛli ni a tabi so ŋun gbahi ka n gba ŋmaagi, di nyɛla di yimina ka n labisi ti a. A ni tooi yɛli ma ni a gba na ku niŋ din maa, ni ku kparigi ma ni kaman n na ku bala, a gba ni ku nɛmdi maa zim shɛli bi yirina din ni. Di zuɣu lala m-bala maa, a gba na ku manejirimi. N ka ni yɛn yɛla shɛm, lala n-tooi zooi bini maa puuni. To di zuɣu chɛmi ka nyɛ ŋun na ka yiko ni a ŋmaai li, a ku tooi yɛli ŋun ŋmaari saha shɛli kam bee ŋun pun ŋun ku ŋmaara ni o tabi sɔŋ a gba ka a gba ŋmaagi. So a mi ka a yɛn niŋ shɛm ŋmaagi, nyin ko yɛn ʒimi ka bɛ mali a yuusira ka a ʒiya kɔha. Naawuni zuɣu a ni tooi ku yina ŋ-ŋɔ n-chani chandi ka so ku nya a ka a yaha ka zaa ka a moto baani. Moto kɔba gba di kani. Lala ku bala. Naawuni zuɣu ti yɛla di mali nambɔɣu pam. Ti biɛhigu mali nambɔɣu. Zuɣu ni yɛri yɛtɔɣa shɛli ŋɔ, bɛ yi wumda n-ŋɔ bɛ wumda. Naawuni zuɣu ka bɛ boli ma. N ni daa chana Naawuni zuɣu n daa na bi ŋmaligi n nyaaŋa na gba, amaa n daa chanimi ka n naba gabiri tiŋa. Ka bɛ boli ma labisi na. Madam, dim suɣilo, ti ŋmɛla a naŋgbankpeeni. Dim suɣilo, nyini n-nyɛ yaaka zaa. M pola Naawuni zuɣu ka n nyina shɛbisiri taba, ka n yɛli ya ka mani. Ni ko n yɛli ya ka mani, ka n nimbihi pali nintam, ka n ŋahi so yɛli, Ŋuni m-bala? A ba sista, eh, a fans n-nyɛ ti, ka ti baŋ a ka vola na ti bɔhira ka a je ni a yɛli, Mɛ ya, iin, ya mani m-bala. Bro so ŋun yi n yɛli ma wei Abba sister ka a moto baa ka a chani tiŋa. Mɛ ya yɛm a yɛn ka moto ni ŋɔ a ba a yaa yaɣi chandi shɛli a ni chani ŋɔ maa ka a ku chani ŋɔ ka ka moto di ŋuna di saha yi ku be yi bini maa ni maa useless n ku bala oh. a ba nyama a yuli ni du n-ti pahi shɛm mm. ka bro so bɔhi ma ni ni n chandi shee maa na waɣa mɛ ya ayi ya di bi lan waɣa ye kamani yi ata ka n ku yɛn yaɣi ka paai ni chani luɣ shɛli polo maa ni ŋɔ naan zuɣu n di yɛn sheegami di zuɣu ka n bɔhi maa Mɛ ya thank you ya ni chani luɣi shɛli maa ku za sunsuuni ŋɔ ka n daa ŋmaligi Naawuni zuɣu ni daa ŋmaligi n yi bi zo ʒiri cha n daa na kurigila tankuma m pala tan maha pala tankuma zuɣu ka naan ti paagi n paabu shee kamani a ni tooi ku yina n ku chana ka nyɛ maŋmaŋa ka vi mala ni ʒiya ŋɔ n gilindila daguli Amaa m mi ni kaman dee n gba zaa yuli maa ni chaŋ ti paai paari shɛli maa, a ti li di di tu ni n gba di biraaniri m maŋa. O ka a biraaniri a maŋa? Ɛhɛn, zaŋ chaŋ irim biɛhi shɛŋa zuɣu. Yes. Kaman ka so gba ku bɔri ni o nya a ŋ-ŋɔ gba naan zuɣu ka di nyɛla wahala ka o gba yɛn di halli nti naan nya. Yes, ma naa ni pii binshɛɣu ti o. Zuŋɔ ŋɔ dini n-nyɛ o tuma din ka o niŋda. Di zuɣu ti kpaŋ timaŋ pam ka ti tabi suŋ. Ti kpaŋ timaŋ pam ka ti tabi suŋ. M bɔri ni ti chaŋ ti deei n yɛrila ti daabia ŋun tabiri sɔŋdi ti ʒii ŋɔ tana ti labina some short video shɛŋa nyɛla din trendiri dee di yuli maa TikTok ti ŋmɛ dibaayi dibaata ka alasibiti ti ka ti naan chaŋ ti cham ti deei li ka labina. Apsonic 125-30 Michel kom beni la balibu kam be bɛ sani ka lahi mali Apsonic 200 GY-3 and 7 dini n-nyɛ jungle moto nim la NGO nim moto yura m-bala domi di malila yaa ka mali anzansi. Bɛ lahi mali Apsonic 110-3 and 5 walijina yɛltɔɣa ka n yɛra ŋɔ ka di viɛli n ka ŋmali. Bɛ lahi mali Apsonic 110-A mini 9 sports moto nim la m-bala dini n-viɛla ka tom guura. Apsonic 150-20A din nyɛ naba ata ka sokam mi li helping gear aka hard body di gba beni kɔhira. A yi bɔri ŋɔ zaa kpa tɔɣa ni a da Ghana tiŋgbani ŋɔ ni, a ni tooi nya li. Bɛ mali kparilim mashin shɛli din daari nuu ni kɔri la, ka lahi mali mashin bima din pɔmpiri viɛnyɛla, ka di nyɛla Oboy Azima Company Limited nim kɔŋko m-mali li ya ŋɔ kɔhira. Tuuli ninvuɣ shɛba ban daŋ na ti da moto Oboy Azima Company Limited nim sani ni deei saakparigu mini hɛlmɛnti yoli, bɛ ko n-niŋdi li ya ŋɔ, a moto piibu, di fixibu, ni a gbana deebu, ka DVLA lahi ti ba izini ni bɛ niŋ number plate ti ŋun kam bɔri li. Bɛ ku bela Water West pali daa maa zuɣu, ka bɛ mini Water West tuma duu la ba daansi. Boli m-ba tangalimbihi ŋɔ zuɣu, 0243 1863 70 bee 0242 88 44 23. Oboy Azima Company Limited bɛ moto nim wuhiri gama ka niŋ kɔŋge. Duuma Naawuni, n suhir a, ti ma n gba laɣ shɛli ni yɛn dɔni ka zaŋ kuɣ n zuɣu ka so kana ti kpahi ma ka m pii ti o ka bi lihi n nyaaŋa. Fara ʒi balli di ʒi niŋgbuŋ kom balee di ti bɔhi baŋ a nyɛ so fara chɔɣindi nira a yɛn zahim daadam imaani nyin niŋmili fara yi shihili nyaaŋa ma nyingoli gba di veei di baŋa zuɣu n niŋ zamba. Cham ka mali daa ŋɔ ni ka a ti nya ban bi paai sakuɣili bɛ bela tima daa ni n-vari tiri o. Nyari laɣiri n-kula ti dihiri bɛ paɣaba mini bɛ bihi. Fara zuɣu ŋun ku daaga ni daa hal ŋun ku nya ni nya. Amaa m mi ni ti yi zaŋ kum m-be yili ŋɔ ka mali gbanlirigu m-paɣi Naawuni. Ni sɔŋa ka yi wahala ni. Ʒaamani takahikahi yɛn yihili shee laɣifu mali nuu timbu dini laɣifu ka kpambali lee yɛlim ka ban yooi mi gari kɔbiga sakuɣa. Ka bɛ kɔhiri sinii sitɔɣu kam baɣiyuli noo 1 and 2. Sakuɣili nyɛla ninvuɣ maŋli, to amaa yi nya o sɔŋ shɛm ŋɔ maa, ninvuɣ biɛri ŋɔ maa bi tuma m-bala. Fara zuɣu ŋun ku daaga ni daa hal ŋun ku nya ni nya. Kanda Crystal Cinema. Kanda Crystal Cinema. Crystal Cinema. Alright, ti niŋdi ya marihabi yaha n-tɛha di saha yi ti ku niŋ nyaɣisim saha maa ku guurimi. Yi bee diɛma yi ti niŋ nyaɣisi a ni kuli nyami ka saha maa ka di ku guuri labiri guura. Ti mali puhiri suŋ tiri Oboy Asthma Company Limited ni bɛ tabi sɔŋ. Lala noo ka mali puhiri suŋ n-tiri yaba Binchi tɛha ŋun nyɛ ninvuɣ so ŋun su yaba lala baɣiyuli noo ŋɔ. Ɛɛ n di pun tahi di lahibali n na yɛn labimi tahi lahibali. Nir mini o paɣa m-be ka wahala wum ba. Wahala maa wum ba mi hali ka bɛ lahi mi bɛ yɛn gbaai shɛm. Bɛ bi gaŋ so bɛ ni mali maa ka bɛ yuri ka zaŋ o kpe buɣili. Bɛ ni zaŋ o kpe buɣili n-tɛhi bɛ ni bɔri shɛli kam, bɛ me ya, Bɛ da lɔra. Binshɛɣukam ku chanila dɛde, tɔ amaa ka dɔɣu ŋɔ din po ti ni di bi lahi kanna. So pumpɔŋɔ a ni di diri wahala binshɛɣu zuɣu maa, a ni nya li. Bia kani ŋun yɛn di lala anfaani maa, wula ka di yɛn bahindi, wula ka di yɛn chaŋ? Faashee a bɔla sinii maa shee yuli. A bɔrili a ni tooi nya li n-yɛrila bɛ ni kɔhiri kasɛt n-yɛra di kasɛt shitɔri maa zaasa naŋgbanyini. Tɔ amaa di yi niŋ ka a bɔrila saali ni a daa a yi chaŋ n-yɛra di Gate 2 n-yɛra di Kaladan Park Nasara Production nyɛla ban be nimaani ka a ni tooi di anfaani bee i ya daadali bɛn zaŋ na ka gba ti da ka di anfaani din beni. M mali puuri suŋ tiri n dɔɣiri kpɛma ŋun nyɛ Alhaji Mohammed Awal Zaamiola Super n-ti pahi daŋ maa zaasa naŋgbanyini puuri suŋ ŋɔ ka m mali tiri ya. Di am chaŋ lamina a sani n-tɛhi ti saha maa lan kani. Ni di bɔri shɛm pumpɔŋɔ nyɛla Ti ni chaŋ commercial break maa so send ma message n yɛri ma ni kaman a yɛtɔɣa maa niŋ ba nandahima pam. Pam beni ni bɔri ni bɛ tooi tabi sɔŋ. Nir yi yɛn tabi sɔŋ a ka bɔri ni a min o pɔhi yuui taba n yɛrila tangali mii zuɣu, a mi namba dini zuɣu ka o ni tooi bɔ nya a? To, a tahi yɛtɔɣa na. Yɛlimaŋli yɛra, hali saha ŋɔ ni gba, man lan ka phone. Naawuni zuɣu, man na yihila n sim n-zaŋ niŋ Soulkeeper's phone ni. N yi nya call gba, shee di lan zaŋ guuna ti ti ma. Naawuni zuɣu, phone maa kuraa n lan ka li. Di ka taali, n namba ŋuna, n ni tooi boli n namba n-zaŋ ti. N mobile namba zaŋ ti. Namba maa nyɛla 024. 024. 125. 125. 77. 77. 33. 33. 024. 024. 125. 125. 77. 77. 33. 33. Tɛha, N bo n fa. n mobile number ni nyɛ shɛli. Di niŋ nyaɣisim pam, di zuɣu ni yu pam ni kaman ŋun kam di ka guugi phone ŋɔ na m paɣi ni kaman Naawuni yiko ni N naan yu pam Naawuni be so n-zaŋ chani o bahigu ka o di ti ma lahibali ni ti nya foon. Ŋun kam di ka guugi baansi di nyaaŋa baŋsim ka a yuuni ŋɔ maa. A yi di laɣiri niŋ lala nir ni hal to tɔkokpɔŋ li kaman kachɛuta ka a yɛn tooi daabilim ka yi yɛn niŋ, o malila kpɛrigu baŋsim ka a mi mali a liɣiri. Chɛ ka yi zaŋ yi kpalanzuya gbini taba. A nya binyɛra pam din chɛ ka di ŋmanila ti dunia wɛda yila n-nyɛli hoo, kpɛrigu n-nyɛli hoo, di pirigili nyɛla kaman di daabilim yaɣili maa ka ti bi mi. Ninvuɣ shɛba ban yɛn gbibi ti ka anfaani maa tooi yina viɛnyɛliŋga, di ŋmanila di kani. So ti yi niŋ lala di nyɛla din yɛn sɔŋ ti. M bɔri ni ti kpe master control room maa puuni some few bini ŋɔ, di zooya pam, ma o trend pam. So far n-tɛha bɛ deei bɛ page zuɣu on TikTok ŋuya ni bɛ malila 22k just some few minutes shɛŋa ti ni niŋ maa. So di wuhirami ni kaman ka yu bihi ka o mala. To amaa di mali nandaamba pam ni bɛ yɛn ni kaman tiri di bi na yɛrila moto mari na so to pumpɔŋ hali phone gba you know superstar ŋɔ superstar ŋɔ ti ka ti nya hali drop the yam gba nyɛla yɛltɔɣa di zuɣu di mi ya suɣulo di nyɛla mobile money Hey, so a ku yɛn niŋli mi cash gba nyin kpaŋ maŋ ka a tabi suŋ ŋɔ ka o di anfaani. Okay, so 2 or 3 bini ka ti booi di yɛtɔɣa ka di ka qualify. Amaa ŋɔ zaŋ gbaagi Accra zaa kaman fada n-nyɛ li yɛli ni daa pasi. Ah, so kaman di yaɣa ku saɣi ti maa mi di zooi zaŋ chaŋ biɛɣu zaa ku tooi zaŋ Man sa yɛla yɛn bɔra mi sɔhi maa man sa taɣa zali boori mi. Yɛn bɔra mi so ni bɔra maa ni kari maa ni bɔn ti chaŋ ti yɛn di saha ka kana. To n ŋa a ba ni ti taŋ yɛn yaa. Ni da ka wahi duu ŋɔ maa a kpɛ duu maa ka yina. N tiɛhi Naawuni zuɣu maa man ti ku tiɛhimi Naawuni zuɣu ku nya n ku gariti mi ti naan ʒi shɛli tia gbuni ka n garita ku tiɛhiya maa ka n gariti maa o ti naan bɔri ma bini ka n ku lahi nyɔhi maa ka ka n yɛli ba n jɛbi n ma ku yɛla n tiɛha ka ni o deei zuɣu pili bia di zuɣu ayi n bi lahi tuhi n ma zuɣu pili bia. Ka na da ka bi doya niŋdi ma yeye ka niŋ bi na to kuwa a ka niŋ ba maa ku tomi kuwa. Oo ka nɔhi niŋdi a jirejire. A gba ka bi ku tin to ni a ni chaŋ ti bɔhi ba ni niŋ a yeye bee bi niŋ a yeye. Na man doya yɛ maa zuɣu di pa n di nyɛ a ni yi shɛli na bee ni bɔhi ba yɔhi ban tin. Ka a yɛlimaŋli. Alright, so ti puya pam ka paɣa n-ti a deei biɛri m-beni pam eh, ti saha maa lan kani eh, to amaa Dagbaŋ kpam yɛn ni chɛra so zaɣim to di zuɣu eh, ti kuli ni eh, ti kuli ni paɣi Naawuni di mini ti naan yu pam ni ti na bɔhi bɔhisi pam maa di zuɣu eh, bɛ piri bɛ zina pumpɔŋɔ eh, a jɛrili maa ka ti yɛn zaŋ koli vaagi Di saha maa bi saɣi ti ti yɛlimaŋ ti na mali bɔhisi pam ni ti bɔha. A mi lahabali din ka a mali na a ti n-yɛrila di salo ban yuuni ti di baa ban di a kpɛkpɛ tab zaasa naŋgban yini. Tɔ! N pu n tuuli puhiri so na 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 kunna de wake de ma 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 Wasima Bakoyi n puhiri so kam zaa ha. A kana n ti puhiri ti industry maa ni kpamba maa zaa ha n puhiri ba n ku tooi n boli so kam zaa ha yuya ka kana ti puhi sister Bintu o n puhi n duu lana n duu lana a fans Nana Banda Naa suhudo, naa suhudo, n Duuma Naawuni pahi ma suhudo. N Duuma Naawuni chɛ ka paɣa, paɣa ka o wumdi o jidan noli, o ni ni o dɔɣi anfaani dihi. N Duuma na Naawuni, a ni zaŋ suhudo shɛli bi ma ŋɔ, a sani o je na ti ta Naawuni sani. Naawuni ni niŋ anfaani, a niŋ alibarika n-niŋ di dɔɣili kam bia puuni a mali bia kam zaaha n dali dɛdɛ n puhirila pam a paɣi n puhiri ni ʒiya ŋɔ yɛlimaŋli yɛli ŋɔ ti ni ʒi ʒi shɛli puuni ŋɔ n tɛha Ghana zaa n gbubi ti ka ti ʒiya ŋɔ dunia zaa n tɛha naɣi ŋun bi nya o TV ŋun kam nya o TV dina n nyɛ ti ni laafu ti ni ʒiya ŋɔ di zuɣu n puhiri ŋun kam zaaha ku ʒi o TV gbuni Bɛ ya a di kpɛma, bɛ ya a di kpɛma. I ban nyɛ n faanchi maa ʒia, m pili di jaashee a paɣi. Ŋun kam daa ʒi o chibi gbuni nyɛ chaŋgam ni ʒingam zaaha. Ti pili yi zaaha a paɣiya, ti pili yi zaaha a paɣiya. O gbibiya a di kpɛma. A naan yɛn suhuya a boli n nɔdali namba maa n naan tin ya. Tuuni maa di nyɛla 024. 024. 125. 125. Chabin chabin tiri tiri. 7 7 2 3. 7 7 3 3. 7 7 3 3. Eh, 0 2 4. 0 2 4. Eh, 1 2 5. 1 2 5. 7 7. 7 7. 3 3. 3 3. Eh, Mpuya pa apai. Mpuya pa Thank you more verse. Thank you. May God bless every my fan, all my fans. May God bless. God bless. I may God bless. Eh? A ni bo may God bless. Eh, nya ye de nduna nduna na n sɔn bi jaasa. Bi zaa din nyɛ go may God bless ma. Na n sugu. Okay. May God bless. Eh. All right, ti puya pam ka paɣi n tiɛha di eh, at this point eh, ti paɣaya n tiɛha namba maa bɛ ni kpahim binshɛɣu nyɛla di ŋmanila o jɛrilim maa ŋun zaaha di bi affect namba nim maa din bolibu namba nim maa din ku yimina clear di zuɣu ti kpali timaŋ pam ka ti tabi sɔŋ n yɛrila ti mabihi maa Eh, bin tin diri anfaani shɛli bɛ ni di nyɛla binshɛɣu din zoogi. Ni zaŋ puhiri suŋ ti n yɛra di n cameramen ti mali n yɛra di eh, ka eh, kpa ka kpa is it ka ka kpaɣili bee kpakahili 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 je wuntaŋa ka puri okay okay ka puhiri di eh, waɣili maa maŋmaŋa na kupa Na a lari ka pui yɛra Francis Abdul-Jalil ni sokam ni sokam zaasa. Once again, production team maa bɛ ba piri yɛra di Isa Sandabli nyɛla ŋun beni Frozen n-ti pahi AB of ABIT dot com. N yuli m-booni Mohammed eh? Wula? Eh, wai de, m mini ban kana maa, m bi tam m bi tooi m puhi bɛ zaasa. Oh, okay. De, tuuli maa m puhi di de. De de Abdulrazak. Abdulrazak. Eh, n puhiri o pam a paɣiri o. Okay. Second maa a puhiri Abdul Jedi. A so kam zaa mi o Gonje Biɛɣu. Gonje Biɛɣu. N puhiri Abdul Halik ni zaa. Okay. So kam zaa ha n puhiri o n ku tooi boli so kam zaa yuya. Tɔ. Eh, n puhiya pam ka paai. Ti puhiya pam ka paai. M mali puri suŋ tiri n yɛrila n lɔɔ kpɛma ŋun nyɛ bɛ bapiri Hafiz Chesua n-ti pahi n yɛrila n di dundɔŋ maa zaasa na. N Duuma Naawuni chɛ ti nyɛviya ti ti alahiri dali nya din yɛn labi ŋme kurigi pia. Ɛɛ o yi lahi dolisi ti nyɛvili alaaba dali ka ti lahi yuli nya nya ti yɛn zaŋ so na ka ti di di anfaani. N yuli m-booni Abdul Rashid Mohammed. A ni tooi boli ma Bra Rashid. Tinti.